Ko'alia ibun midar loos. Maibé laran ne'e makerek. Hanesan toke makerek. Hanesan sanan metan. Ne'e ko'alia ne'e pasti mós bele hatene. Se maun boot la hakarak, ita la ukun an iha ita-nia rai Timor doben ida-ne'e. Merah putih hale'u Timor laran tomak. Ohin loron hotu ne'e maun boot Xanana. Matenek ona, dehan maun boot Xanana la vale. Sé mak vale liu? Ita dehan ne'e kacang lupa kulit. Labele dehan ha'u mak Fretilin, ha'u mak Fretilin. Fretilin la hanesan. Rona, eh? Fretilin 75 ne'e, to'o 99, ita-nia mak ne'e. Ha'u sai Fretilin. Iha Fretilin 2000, ne'e doutór boot, Sekretáriu Jerál, doutór Alkatiri. Lori husi rai-liur mai. Hodi mai habukur nia an, nia família. Lalika fiar. Ohin loron manán osan boot. Maka rola sira manán osan. Karik rola? Karik. Tebes? Tebes. Doutór Alkatiri fulan ida 5000. Tene. Ne'e señora fulan ida 15.000. Rona ka lae? Nia oan-feto asesór fulan ida 5000. Nia mane foun fulan ida 4500. Totál fulan ida sira na'in-haat 29.500. Ne'e ne'e Fretilin loloos, poso tee. Mai falun Fretilin, hodi habukur nia an. Nia la'ós na'in ba Fretilin. Na'in ba Fretilin, maun boot Xanana mak Fretilin asli. Sei haree ita moris. Rona ka lae? Ala ko'alia loos. Se dehan nia Fretilin fundadór ba rai Timor doben ida-ne'e, ha'u husu de'it ba Sekretáriu Jerál Fretilin. Se ó funu hai laran karik, ha'u husu de'it ita-boot. Ó primeiru komandante ka, segundu komandante ka, adjuntu polítiku ka, komandante seksaun ka, komandante pelotão ka, i FALINTIL-Mada ho ko'alia hira. Ha'u hakarak husu señór Sekretáriu Jerál Alkatiri. Ha'u hakarak husu. Timor funu, ó bá han, di'ak ka ó naran Mosambike ne'ebá. Ó ukun an tiha, ó mai apoia Fretilin, ó mak Fretilin nia na'in. Poso tee, traidór. Lalika fiar. Mai hamriik, rezisténsia leva grupu ida. Sira rezisténsia para leva grupu ida. Labele ita tun mau lame mau pagadór. Se lae ita sai tiur nafatin ne'e. Veteranus, labele tabele tuir ema ne'ebé nunka funu iha Timor. Ita agora daudaun ne'e, ita suporta maun boot Xanana. Ita tuur iha Palásiu Governu. Kadores lada mai Timor. Para hadi'a povu nia moris. Hadi'a futuru.